Ib tsoom phooj ywg soj saib, ntawm no yog peb tuaj laij tua nas tua noog, yog li kuv yuav coj peb los saib hav zoov hav tsuag los yog toj roob hauv pes uas yog tej me no mas hav tsawb npog luas li nej pom los ntawm no xwb. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Cov hav tsawb no yog ib cov hav tsawb uas nyob rau pob pem toj siab, los tej laus piv txoj lus tias hav tsawb liab ces yog cov no. Yog li hnub no kuv tuaj laij tua nas tua noog, kuv thiaj coj peb sawv daws los saib cov hav tsawb liab ntawm no uas zoo nkauj thiab hav ntoo uas yog nyob rau pem toj siab. Teb chaws no muaj nas muaj noog kawg thiab, tab sis peb tuaj zaum no ntuj los los nag, ces kuj tsis laib mus tua nas tua noog na, ces los nag nyuam qhuav kaj zog xwb, kuv thiaj tawm los ntawm no thiaj coj peb sawv daws los saib tej nyuag toj roob hauv pes uas hav li nej pom los ntawm no na yog. Ib tsoom phooj ywg soj saib, peb tab tom ci ib co qav uas nim no yog qav ntos, ncij puab mas kheej loo toos li no xwb, yog ncij puab no mas qab ntxim qab kawg kiag. Yog hais tias leej twg tau noj cov qav ntos no mas ntshe yuav tau zoo siab heev. Ntsia cov ncij puab qav ntos xwb ces tsis paub hais li, tos tej laus hais tias ncij puab qav ntos, ncij puab qav ntos no los ncij puab qav ntos yeej tsis dog dig kiag, yeej yog loj tshaj plaws thiab. Nim no zoo nkauj tshaj plaws na ncij puab qav ntos no. Ci nas noj na, no na, no yog tab tom ci ib tug nas thiab ib tug noog rau peb sawv daws noj. Yog li no peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis hais leej twg tus hlob tus yau, npaj siab ib pliag saum no ci laib siav siav lawm, kuv mam coj peb noj na, ci tus noog thiab tus nas daj rhuv xwb. Ntxim qab kawg ntsia thaum zoo li no, tiam sis nim no ces ib pliag noj seb ho puas qab npaum li cas na, rau qhov hais tias ci nas noj mas ib txwm noj mas yeej qab tshaj plaws li na. Ces zaum no ci noj seb ho yuav qab npaum li cas, rau qhov hais tias kuv yeej noj noj los lawm thiab. Npaj no muab phais na, npaj na tsis ci xyaw quav lawm. Npaj no muab phais, phais es mam li ci, rau qhov hais tias nim no yog nas ncuav ces peb ci xyaw quav kiag xwb, tsoo kiag xwb ces ci noj luaj, tab sis zaum no ho yog nas txheeb ces peb thiaj li yuav tau muab ua ci, muab phais mam li ci. Ib tsoom kwv tij sawv daws na, los peb noj nqaij nas ci. Nqaij nas ci mas qab kawg kiag. Kuv twb noj lawm, qab tshaj plaws li. Los na, los sawv daws noj ua ke. Hnub no wb tuaj laij hav zoov, ces wb los txog pem roob no wb los ci tug nas noj, vim rau qhov hais tias tsis muaj tsis noj su ces los laij tua nas noj su no ces wb los tua nas na. Lub chaw tsag dej ntawm no yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg thiab. Saum no nws ib rab toj pob pob saud los rau puag hauv no. Yog li nws muaj ib lub tsag dej nyob rau ntawm qhov ntawm no na. Lub tsag dej no tseem tab tom tsag dawb vog li no. Ua tau rau yam zoo nkauj kawg kiag thiab. Vim rau qhov hais tias hnub no kuv coj peb los saib qhov tsag dej chaw tsag. Yog ib hnub ntawm no yog peb cov Hmoob tuaj sab Moos Cab lawv tuaj ces lawv tuaj rhuav kaus xyoob ua ntsuag qaub lauj tej ntawd na. Ces lawv kuj tuaj muaj kaus xyoob, muaj kaus xyoob, txiv qus luj, kaus suab, nyuag pob tsawb lauj, nyuag plawv npoos lauj no tib si. Thoob plaws qhov no tag nrho puav leej yog tag nrho xwb na. Cov kaus xyoob no mas zoo nkauj pab tau. Ib hnab no yog pes tsawg no? Koj niam, ib hnab 20 phav los? Lub no na, lub kawm ntsuag no. Lub no na, loj tas zog tas zog. Lawv cov kawm no, tsis tag li ntawd pem no tseem muaj ib co tseem xuav kaus xyoob nyob sab pem no thiab na. Peb cov ntawm no, koj twb yuav ib tawb los? Los, puag nram tej no los lawv puav leej muag, nram no mas yog muag dib. Koj meej, koj txhob tes li tus kaus xyoob koj meej, kuv tus tub an tas lais dhau me ntxawg, tus kaus xyoob lawv los muag koj puas yuav, lawv pawg ntawm koj, kuv tub yog kuv tub tsis yuav txhob tes lauj. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw lawv muag, muag dib muag kua txob tib si thiab. Peb Hmoob nyob rau sab no lawv kuj muag tau tib si. Cov plawv ntawm koj plawv dab tsi? Cov no na. Noj vaim, cov ko tsis yog plawv tawg txias xwb vas? Zoo xais li plawv tawg txias li. Cov no ib tsoom kwv tij na, cov plawv na, cov uas nim no lawv xa tuaj muag rau sab tim nej, nej noj an tas lais na, sab tim Amelikas na, yog cov plawv no na. Tam sim no, qhov no qhov lawv cov laus hais tias tsuav ntsuag tsuav ntsuag na, ob tug no na tseem tab tom tsuav tsuav ntsuag. Rau tus pem no ntag na, tseem tab tom tsuav tsuav ntsuag, tej laus piv txoj lus tias tsuav ntsuag tsuav ntsuag yog tsuav li no na. Tab sis muaj ib co mas lawv kuj xav qhov tias tsuav ntsuag yog xav qhov phem lawm, tab sis qhov no yog tsuav ntsuag tiag tiag na. Peb Hmoob nyob rau sab no lawv kev khwv nyiaj khwv txiaj ces yeej yog tsuav cov kaus xyoob no muag li no xwb na, lawv ib hnab kaus xyoob no yog 20 phav kib puas yog? Ua tsaug ntau. Qhov no zoo li thaum muab tsuav tau ces lawv muab ntim li no rau lub hnab yas hauv no, ces ntim ib tawb ib tawb li nej pom los ntawm no na. Xws li tam sim no tseem tab tom ntim ntim ntawm no. Qhov no yog tus niam tais no tseem tab tom ntim ntim rau hauv no, ntim ntim tsheej tawb tsheej tawb li no na. Peb Hmoob thiaj li tau pom tau saib hais tias peb Hmoob nyob rau teb chaws no kev khwv nyiaj khwv txiaj tsis yooj yim kiag, khwv ces tau siv zog tiag tiag li na. Thaum tsuav tau lawm ces tau coj los ntim rau hauv no tsheej tawb li no cia, ces muaj ib tawb no yog 20 phav kib. Tab sis ib hnub twg mas nrhiav cov ua li no mas yeej tsis yooj yim kiag, yeej yog ntev kawg nkaus ua laib na. Lawv ev deb tas zog tas zog los li no na. Mus thoob plaws tej roob tej hav, txawb tej kwj ha kwj deg puag nram tej los li na. Ntawm no na, lawv yeej tuaj nyob kiag tim no, pw kiag tim no, yog nej pom lawv tej txaj teb chaws lawv pw zov no muag li no xwb na. Nws yeej tuav cov pob zeb los zoo li tam sim no pom no na, tej no pob pem los ua tsag ntu yim kawg plaws los xwb. Yog li kuv coj peb sawv daws los saib, zaum no yog tsaus deb deb lawm, tab sis tseem tshuav qhov ze ze, ces puas tas mas kuv twb coj nej los mus saib tau tag lawm, yog li uas peb ib tsoom txog saib hnub no kuv coj peb ncig saib tej dej tsaws cag lauj, tej Hmoob muag kaus xyoob tom kev tej ntawd taug kev los mus tom nej pom txhua qhov chaw zoo nkauj no. Yog leej twg xav los ua si rau tej thaj chaw no